Við erum komin í tónlistarskóla Dalvíkurbyggðar sem heldur upp á 50 ára starfsafmæli sitt á þessum vetri. Það hefur vakið athygli langt út fyrir Norðurland að héðan frá Dalvík og Dalvíkurbyggð og þessu stóra svæði koma margir tónlistarmenn. Hvernig er skýringin á því? Já, það kannski erfitt að segja. Gaman að heyra það, að þetta hafi heyrst víða og sé umtalað. En skýringin liggur nú kannski í bara krafti fólksins og vonandi og til vill á tónlistarskólinn einhvern þátt í þessu, en erfitt að segja kannski. Þannig að það kannski upplægið í fólkinu, krafturinn, en hlutverk tónlistarskólans, hvert er það í þessu samhengi? Já, tónlistarskólinn auðvitað leggur til starfsfólk hér sem hlúar að uppvexti tónlistarnáms barnanna og það vonandi skila sér svo áfram og þeir sem að taka þetta með sér lengra að þeir geti nýtt þetta í framtíðinni og svo held ég að þetta sé bara dugnaður fólksins sjálfs sem að kemur þeim áfram. Sumir fara auðvitað í nám en flestir auðvitað halda ekki áfram tónlistarstarfi en þetta skilar greinilega einhverju. Saga skólans lítur að vera mjög samofin menningunni hérna. Hver er hún svona í mjög grófum dráttum? Já, Gestur Hjörleifsson stofnaði tónlistarskólan fyrir 50 árum síðan og hann var vissulega hér kórstjóri og tónlistarmaður og kórastarfið hérna á svæðinu hefur auðvitað verið mjög öflugt og hér eru margir kórar þannig að vissulega kannski tengist þetta allt saman, já. Og sá skólastjóri sem var hvað lengst, hún Hlín Torfadóttir, hún náttúrulega var organisti og kórstjóri kirkjukórsins, þannig að þetta fléttast auðvitað saman í litlu samfélagi. Svo kannski þeir sem koma að og koma enn lengra að og með sína menntun frá öðrum löndum, þið eru rík af tónlistarkennurum sem koma annars staðar að úr Evrópu. Já, það alveg óhætt að segja það. Við erum náttúrulega með Pál og Súsunu sem eru Ungverjar og hér nýbyrjaður hann Mattias Boeri sem kemur frá Frakklandi, Daniel Basini sem gítarleikari og kemur frá Ítalíu sem svo eitthvað má nefna þannig að vissulega eru við rík af fólki sem hefur auðvitað komið með strauma hér inn til okkar. En ef við færum okkur á öðru, þið haldið hér fiskidaginn mikla sem allir vita nú af. Já. Og síðustu tónleikar á fiskidaginn mikla vöktu mjög mikla athygli. Já, óhætt að segja það. Er það ekki? Þetta berst víða? Já, það óhætt að segja það. Nú, það búið að gefa þessa tónleika út á disk, DFD-disk, og þar kemur nú tónlistarskólinn svolítið við sögu, segðu mér það. Já, núna erum við svo lánsum að Samherji og eða þetta teymi, fiskidagsteymi, þeir gefa þennan disk út og andvirði sölu þessa disks rennur til okkar að stærstum hluta til hljóðfærakaupa og við viljum náttúrulega koma þakklæti frá okkur til þeirra. Þetta höfðinglegt. En mun skipta ykkur miklu máli, væntanlega? Þetta mun væntanlega skipta okkur miklu máli, við munum geta uppfært okkar tækjabúnað og bara keypt okkur þau hljóðfæri vonandi sem okkur vantar allavega í bili.
diskurinn, hann til sölu hérna á Dalvík, er byrjað að selja? Það er byrjað að selja og hann sem sagt fæst núna í húsasmiðjunni og svo það hún Sigríður Jósefsdóttir, Sigga Jósefs, sem hefur umsjón með sölu þessa disks og hún mun fá krakkana í 10. bekk í lið með sér og þau munu ganga hús úr húsi á næstunni og selja þennan disk. En framtíð skólans á lokum, hvernig sérðu hana? Framtíð skólans, hún bara björt, gerir ráð fyrir og vona því svo sannarlega. Við erum með gott starfsfólk, það stabilt starf hérna og ég held að allir sem sagt, í samfélaginu og náttúrulega bara upplýsta þjóðfélag og viti það að tónlistarnám gerir öllum gott og bara mjög mannbætandi í alla staði, þannig að ég held að samfélagið sé bara taki virkan þátt í þessu starfi okkar.